hoti. Taṇṭhānassa mañjarañca tattha paribhojanañca āsanopayappanañca pānīyaparibhojanayo paṭṭhapanañca khandhaharaṇaṃ bhikkhūnaṃ khandhaharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānassa mañjarañca tattha paribhojanañca āsanopayappanañca pānīyaparibhojanayo paṭṭhapanañca khandhaharaṇaṃ bhikkhūnaṃ khandhaharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhupammāṇā ca bhikkhunīnamoppano cāti. Tattha parimesu catūsu paripakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ yo ānandehi bhikkhūhi tiṅkatāni pariniṭṭhitāni honti. Khandhaharaṇapārisuddhi āharaṇāni pana imissaṃ visuṃ gāmasīmāyaṃ hatthapāsaṃ viyyāhitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ āvasittonti. Evaṃ utu atikkanaṃ utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca utumhi satta uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Cha ca uposathā ekā ca pavāraṇā āvasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ bhante. Bhikkhugaṇanā nāmasmiṃ uposathaṅge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā imasmiṃ pana uposathaṅge ekacattāriṃsa dvisata bhikkhū sannipatitā honti iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ bhante. Bhikkhunīnamoppano pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saṅghassa adhivāso catuddasi paṇṇarasī sāmaggī namaññataro yathājjhu uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā te ca kho hatthapāsaṃ aviyyāhitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojananivāsena vatthusabhāgāpattiyo kena vijjanti hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇa vāsena vajjetabbo kopi vajjanīyapuggalo kenāti evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kātuṃ yuttarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ pharitvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Upakaraṇapubbakiccāni samāpetvā imassa nisinnassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddesituṃ adesanaṃ karomi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ajjhuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto āroketha pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya, santiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ, tunhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā Sarabarena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santi āpatti avigatā hissa hoti. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā āvariesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīva samāpanno sikkhaṃ appaccakkhāya dubbaññaṃ anāvikatvā evamhetunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya antamaso tiracchānagāthāyāpi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmāvaharañca vāharinaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā hāriṃ vā bandhehiṃ vā pabbājehiṃ vā corosi bālosi malosi thenosīti tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitamaropeyya satthahārakaṃ vā sapariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā sammuññeyya maraṇāya vā samādapeyya ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitissema tante jīvitāseyoti iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā sammuññeyya maraṇāya vā samādapeyya ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanīkaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samādācareyya iti jānāmi iti passāmīti tato panena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya ajānaṃ evaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tucchaṃ musā balampiti adhimānā ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Parittā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ yathā pare tathā pacchā pārājiko hoti saṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi katittha parisuddhā, dutiyampi pucchāmi katittha parisuddhā, tatiyampi pucchāmi katittha parisuddhā, parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī vāmetaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā āvariesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sutavīsati aṭṭhārasūpiṇḍantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmanā saddhiṃ kāyasaṃ sacchikaṃ samāpajjeyya hatthaggāhaṃ vā vidigāhaṃ vā antarasa vā attarasa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya yathā taṃ yuvatiṃ meturupasañhitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike hatthaggāmaparicariyā yavanaṃ bhāseyya etaratthaṃ bhagini paricariyānaṃ yavanesaṃ sīlavantaṃ kariyadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti meturupasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya itiyāva purisapariṃ purisassa vā iddhipatiṃ jāyattri vā jārattri vā tamaso taṅkhaṇikāyapi saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena sāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikākāretabbaṃ tattha pamāṇaṃ dīghaso dvādasa vidatthiyo sukhena vidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū pāṇetabbā vatthudesanāya. Dvehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkhāraṃ. Sārambheke bhikkhu vatthusmiṃ aparikkhāre saññācikāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhū vā anappaṭiṇṇāya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sasāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū pāṇetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkhāraṃ. Sārambheke bhikkhu vatthusmiṃ aparikkhāre mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anappaṭiṇṇāya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto apārāmikena apalāpikena dhammena anuddhaṃseyya abyāpannānaṃ brahmacariyā cāveyyanti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhudosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhaggiyassa adhikaraṇassa kiñcidesaṃ desamattaṃ upanīyāpalāpikena dhammena Aṭṭhāseyya appevarammaṃ imamhā parivārajjeyya cāveyyanti. Tato aparena samayena sabbalokāyamāno vā asabbalokāyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti. Kho kitesa lesapāto upādino bhikkhucāro sampatiṭṭhāti. Saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa pariyāparakkhameyya bhedanāsaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ sapariyāpakkhāhāti bhuyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamajjhācariyo māyasmā samaggassa saṅghassa pariyāparakkhamī bhedanāsaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ sapariyāpakkhāha aṭṭhāsi sametasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vutturattadeva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ sabbalobhāsitabbo tassa parinissagāya, yāvatatiyañce sabbalobhāsiyamāno taṃ parinissaggeyyā, iccetaṃ pakaraṇaṃ loke parinissaggeyyā. Saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā vā akāvarakā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha, brahmavārikeso bhikkhu, veliyavārikeso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākaṃ balaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamajjhācariyo māyasmanto evaṃ avacuttha, nāgeso bhikkhu, brahmavārikeso bhikkhu, veliyavārī, māyasmantānampi saṅghabalo rucittha, sametasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evaṃ bhikkhuparerūpaccañātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vodhamāno attānaṃ āpaccayaṃ karoti: mā māyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampi āyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, veramathāyasmanto mama vacareyyanti. So bhikkhu bhikkhūhi evamajjhācariyo māyasmā attānaṃ āpaccayaṃ akāsi, vacareyyamevāyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvaḍḍhā hi tassa bhagavato parisā yadidaṃ aññamaññaṃ vā ca aññamaññaṃ vuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi uttarattadeva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ sabalobhāsitabbo tassa parinissagāya, yāvatatiyañce sabalobhāsiyamāno taṃ parinissaggeyyā, iccetaṃ pakaraṇaṃ loke parinissaggeyyā. Saṅghādiseso. Bhikkhu parivaṇṇa aññataraṅgaṃ vā niggaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā disantike vāseyanti ca kulāni ca tenānurūḍhāni disantike vāseyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamajjhācariyo: āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā disantike vāseyanti ca kulāni ca āyasmatānurūḍhāni disantike vāseyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā alantena vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuttaro te bhikkhū evaṃ vadeyya: chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamajjhācariyo: māyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā disantike vāseyanti ca kulāni ca āyasmatānurūḍhāni disantike vāseyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā alantena vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuttaro tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ sabalobhāsitabbo tassa parinissagāya, yāvatatiyañce sabalobhāsiyamāno taṃ parinissaggeyyā, iccetaṃ pakaraṇaṃ loke parinissaggeyyā. Saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvadīhaṃ cāraṃ paṭicchādeti, Tāvatihaṃ tena bhikkhunā āgamā parivatthabbaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānantaṃ paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānanto bhikkhu yattha siyā vahissarikaraṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi kena vahissarikaraṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū kareyyaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kayirā pārisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kayirā pārisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kayirā pārisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, bhāvitaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve niyatā dhammā vareyyaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmanasaccaṃ eko ekaggāho paṭijjhane āsane alaṅkammeyya saccaṃ kappeyātamanā saddheyyavacasā upāsikādisā vā, dinnaṃ dhammaṃ dhāraṇapariyāpannaṃ kiccānaṃ vā saṅghādisesānaṃ vā pācittiyānaṃ vā, nissaccaṃ bhikkhu paṭijjhamāno dinnaṃ dhammaṃ dhāraṇaṃ kāretabbo pārājikānaṃ vā saṅghādisesānaṃ vā pācittiyānaṃ vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vācāya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo niyato. Na heva kho pana paṭijjhanaṃ āsanaṃ hoti, nālaṃkammaniyaṃ, alañca hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe sāsane mātugāmanasaccaṃ eko ekaggāho nissaccaṃ kappeyātamanā saddheyyavacasā upāsikādisā vā, dvinnaṃ dhammaṃ dhāraṇapariyāpannaṃ saṅghādisesānaṃ vā pācittiyānaṃ vā, nissaccaṃ bhikkhu paṭijjhamāno dvinnaṃ dhammaṃ dhāraṇaṃ kāretabbo saṅghādisesānaṃ vā pācittiyānaṃ vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vācāya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo niyato. Parittā kho āyasmanto dve niyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kayirā pārisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kayirā pārisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kayirā pārisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, bhāvitaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa ācikkhitiyā pācittiyā dhammā vareyyaṃ āgacchanti. Niddissacarāsmiṃ bhikkhunā pabbajitaṃ karaṇīyaṃ dasāhaparimaṇaṃ atirekacāvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niddissacarāsmiṃ bhikkhunā pabbajitaṃ karaṇīyaṃ ekarattampi ticīvarena bhitvā santaraṃ bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niddissacarāsmiṃ bhikkhunā pabbajitaṃ karaṇīyaṃ bhikkhuno pariva ākāracīvaraṃ uppādeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūrimassa paramattamena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato kātāriṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā purāṇaṃ cīvaraṃ dvārachāpāya āgotameyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggahetvā pāriputtā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātakaṃ upapādiṃ vā kaṭāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya antarāsaviyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo adinnacīvaro vā hoti bhikkhunattacīvaro vā, yaṃ tattha samayo. Tañce ñātako upapādi kaṭāni vā bahūhi cīvarehi bhikkhuṃ pavāreyya, santaruttaraparamattena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato kātāriṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ñātakassa upādissa vā kapitanīyo vā cīvaraketāpanaṃ ukkaṭaṃ hoti. Iminā cīvaraketāpanena cīvaraṃ ketāpetvā idamāmaṃ bhikkhuṃ pīḷanatthaddesāmīti. Tatra kho so bhikkhu pubbe apariggāho upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpaddeyya, sādhu vadāma āyasmā iminā cīvaraketāpanena evarūpaṃ evarūpaṃ cīvaraṃ ketāpetvā ajjhārehīti, kaṇṇakkhataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa mukhinaṃ aññātakānaṃ upapādīnaṃ vā kaṭānīnaṃ vā paccekacīvaraketāpanā ukkaṭā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaraketāpanehi paccekacīvarāni ketāpetvā idamāmaṃ bhikkhuṃ pīḷehi ajjhāresāmāti. Tatra kho so bhikkhu pubbe aparitto upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpaddeyya, sādhu vadāma āyasmanto imehi paccekacīvaraketāpanehi evarūpaṃ evarūpaṃ cīvaraṃ ketāpetvā ajjhāretha vo vasantā ekena tiṇṇannūpaṭaṃ uparāja nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ parivaṇṇaṃ uddissa rājā rājabhojjo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā āduṭṭhena cīvaraṃ getāpanaṃ pahīneyya, iminā cīvaragetāpanena cīvaraṃ getāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena dhārehīti, so keloto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi idaṃ kho bhante sāmantaṃ uddissa cīvaraṃ getāpanaṃ, mā balaṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaragetāpananti. Tena bhikkhunā so loto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaraṃ getāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So keloto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmanto kho kivakaroti cīvaranti, yena bhikkhave bhikkhunā vakaro niddisitabbo ārāmiko upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ vakaroti. So keloto taṃ veyyākaraṇaṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante asmā veyyākaraṇaṃ niddisi, saññatto so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena, taṃ attharāyasantīti cīvaranti. Yena bhikkhave bhikkhunā vakaro upasaṅkamitvā viṭikkaccuṃ coretabbo sāretabbo: Attho me āvuso cīvarenāti, viṭikkaccuṃ corayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ paribhāreyya. Iccetaṃ puggalaṃ loke paribhāreyya, catukkatuṃ pañcakatuṃ ca katuppāramaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkatuṃ pañcakatuṃ ca katuppāramaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ paribhāreyya. Iccetaṃ puggalaṃ loke paribhāreyya, addhokatatiṃ vāyāmamāno taṃ cīvaraṃ paribhāreyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Loke paribhāreyya, yattassa cīvaragetāpanaṃ aparaṃ tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ luto vā pāhetabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaragetāpanaṃ pahīnantaṃ, na tantassa cīvaro kiñci atthaṃ no hoti, yuñjantāyasmanto sakkhaṃ mā vo sakkhaṃ vinasseti, yaṃ tattha sāmiki cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhākārakānaṃ erākārumānaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana santaṃ kārayamānena dvebhāgā suddhākārakānaṃ erākārumānaṃ ārātabbā. Tatiyaṃ oratanaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ aṭṭhadāke bhikkhu dvebhāge suddhākārakānaṃ erākārumānaṃ tatiyaṃ oratanaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana santaṃ kārāpetvā chappasāni dhāretabbaṃ, orena kecchanaṃ vā sānaṃ taṃ santaṃ avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santaṃ kārāpeyya, tatra bhikkhu sampajāye, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasantaṭṭhaparakkhaṇaṃ kārayamānena purāṇasantassa sāmantā sukkaṭa ārātabbā. Uppannakaraṇāya aṭṭhadāke bhikkhu purāṇasantassa sāmantā sukkaṭapaṭiṭṭhatiṃ navaṃ nisīdanasantaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggappaṭipannassa erākārumāne uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā tiyojaraparamaṃ sahatthā hāretabbāni, sante hārake tato giriṃ hareyya, santepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā erākārumāne dvārajāpayāviya dāveyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhitaṃ vā sārīyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu na pañcapattāni na pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhu parisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno parātabbo, ayante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabbo, tiyaṃ tattha sāmiki. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ pattāni, seyyathīdaṃ: Sappitavaritaṃ telaṃ balūbhāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Aḍḍhamāso seso gimhānanti katvāna vāsetabbaṃ. Orenaṅke māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya. Orenaḍḍhamāso seso gimhānanti katvāna vāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahassam aññavaraṃ datvā kupito anattamparamatthakiṇḍāpajjanassa gihaṃ pākittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suddaṃ viññāpetvā tantāvihicavaraṃ vā yāpajjanassa gihaṃ pākittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako kabaḷiṃ vatāni vā tantāvihicavaraṃ vā yāpeyya. Tatra kho so bhikkhu pubbe parittā tantāvihī upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karotha vitatitañca pītañca supītañca suppavāyitañca suparikkitañca supatthitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupraṭṭhayyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupraṭṭhayyantamāso piṇḍapātamattampiṭissa gihaṃ pākittiyaṃ. Dasahā lāgaṇaṃ kaṭṭhikate māsi punnomaṃ bhikkhuno paneva acchekaṃ uppaṭṭheyya, acchekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā yāva pūrakārasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tattokkhīṇaṃ nikkhipajjanassa gihaṃ pākittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhikapunnomaṃ, yāni kho pana tāni āraṇyakāni senāsanāni sasaṅghasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ oṇāraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā tassa kiloko khīṇappayāyo, tena cīvarena vippavāsāya, jārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tattokkhīṇaṃ vippavaseyya, antarā bhikkhusammutiyānissa gihaṃ pākittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmayānissa gihaṃ pākittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Parittā kho āyasmanto tiṃsatiṃ gihā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, vametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā paresaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ, gomusāvāde pācittiyaṃ, bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu rūpasammannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ, yo pana bhikkhu rūpasammannassa anupasampannaṃ paraso dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo rūpasampannena uttaritvanattatirattānaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmasahāsatthī ca pañcavācāhi dhammaṃ deseyya antarā viññuppurisaviggahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu rūpasammannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaduṭṭhullaṃ āpattiṃ rūpasammannassa āroceyya antarā bhikkhusammutiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā kārāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātapayātāya pācittiyaṃ. Aññavagge mahesike pācittiyaṃ. Uccapādake khīṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā koṭṭhaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pabbato neva uṭṭhānāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pabbato neva uṭṭhānāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ puppuraṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva pariyakkhāritturiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya kaḍḍhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhipajjeyya vā pācittiyaṃ. Mahallakampadakkhiṇavihāraṃ kārayamānena yāva lavaṇakoṭṭhassa aggalata ālokasandhiṃ paṭikammāya dvicicchadanassa pariyāyaṃ aparitte ṭhite niddātabbaṃ, tattokkhīṇaṃ aparittepi ṭhito tiṭṭhaheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappādakaṃ urakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovareyya pācittiyaṃ. Sammato pi kho bhikkhu aṭṭhante suriye bhikkhuniyo ovareyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovareyya tārasapaññā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī yaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Missāhetu bhikkhū bhikkhū ovarantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya antarā pārivaṭṭakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sippeyya vā sippāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu vipulāya saṅghe saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamasokapattarampi antarāsapayyāpakittiyaṃ, tathāyaṃ samayo satthaparittayo hoti, maggo sāsaṅkasammato sappaṭibhiyo, ayaṃ tattha samayo. Yo varaṃ bhikkhu vipulāya saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ avaroheyya, uddhapāriṃ vā adhopāriṃ vā antaraṃ tiriyantaraṇāyāpakittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu cālaṃ pipīliṃ parivājitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjatā pubbe gihisamārambhāpakittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu vipulāya saddhiṃ eko ekacāro hoti, saccaṅgavayāpakittiyaṃ. Oḷārapaggo tatiyo. Agilānena eko avasanthapiṇḍo bhuñjitabbo, tato gilāne bhuñjeyyāpakittiyaṃ. Gano bhojanāsappayyāpakittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānassapaccavekkhaṇassa dānassapaccavekkhaṇakārasamayo addhānāgamanasamayo nāvāparūhanassamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojanāsappayyāpakittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānassapaccavekkhaṇassa dānassapaccavekkhaṇakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ parivākulaṃ kuvehi vā maṇḍehi vā abhetuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena gilānadvitīpattapūrā parigāhetabbā, tato gilāne paṭiggaheyyāpakittiyaṃ. Dvitīpattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo varaṃ bhikkhu buddhavippaḷīto anantaritaṃ gāliṃ puriṃ vā gāliyā vā bhuñjeyyāpakittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu bhikkhuṃ buddhavippaḷītaṃ anantaritena gāliyā vā bhojana vā abhetuṃ pavāreyya, handa bhikkhu gālaṃ vā bhuñjā vāti, cālaṃ assādanapi kho puttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu vikāle gāliṃ vā bhojaniṃ vā gāliyā vā bhuñjeyyāpakittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu sannidhikārakaṃ gāliṃ vā bhojaniṃ vā gāliyā vā bhuñjeyyāpakittiyaṃ. Yāni kho pana tāni parittobhojanāni seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ manubhānitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo varaṃ bhikkhu evarūpāni parittobhojanāni agilāno attano atthāya bhaññapitvā bhuñjeyyāpakittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu adinnaṃ mukhāvaraṃ āhāraṃ āhareyya, antarāpūrakadantapūrāpakittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo varaṃ bhikkhu akeḷakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā saddhaṃ gāliṃ vā bhojaniṃ vā dadeyyāpakittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ayhāvuso ghaṃ vā nighaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti. Tassa dāpitvā vā ādāpitvā vā uppayojeyya, gacchāvuso, na me tāyasmiṃ kaṭṭhāvanissajjā vā phāsu hoti, ekakasmiṃ kaṭṭhāvanissajjā vā phāsu hotīti. Etadeva parittaṃ kāretu, parittaṃ pācittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu sabhojane kule anupakhajjanissajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsare nissajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekacāro nissajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu animantito sabharosabharosantaṃ bhikkhuṃ anāpucchā paripattaṃ vā pacchāppattaṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjantarasapayyā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena cātumāsaparittappavāraṇā sāditabbā antarāpūrakapavāraṇāya antarāniccappavāraṇāya, tato gilāne sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu bhayappattaṃ senaṃ dassanāya gacchantaraṃ tathārūpaparittā, pācittiyaṃ. Siyā tassa virogo khīṇavaparittayo senaṃ gamanāya, navaratati virattaṃ, tena bhikkhunā senaṃ vasitabbaṃ, tato gilāne vaseyya, pācittiyaṃ. Navaratati virattañce bhikkhu senāya vā samāno uddissantānaṃ vā pārakaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Akeḷakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aggaparivārake pācittiyaṃ. Urake hassadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu agilāno vessīvā anāpekkho jotiṃ samāraheyya vā samārahāpeyya vā antarā tathārūpaparittā, pācittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu odanatamāsaṃ nahāyeyya antarāsapayyā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Niyato māso seso gimhānamāsi vassāmāsappadhammo māso iccete aṭṭhatiyāmāsā uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana gilānacīvaralābhena bandhakaraṇānaṃ antaraṃ upakārakaṇaṃ haratabbaṃ. Nīlaṃ vā kaṭṭhammaṃ vā kalāsaṃ vā adhānāge bhikkhu tiṇṇaṃ dubbandhakaraṇānaṃ antaraṃ upakārakaṇaṃ navaṃ gilānaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo varaṃ bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikkhāpetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusappāṭaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyābharaṇaṃ vā apadīyā vā apadhāpeyya vā, antamaso hassāpekkhopi pācittiyaṃ. Surāparabbhojaggo. Yo pana bhikkhu sañcicca bāṇaṃ cīvarāropeyyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṭakaṃ orakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakkhammeyya upotteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭiccāreyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhāyitaṃ, tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasatthena satthiṃ saṃvuḍḍheyya, ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmanasatthīṃ saṃvuḍḍheyya, ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vineyya dandaṃ ovādadhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te padise patto nānopanayīyāti, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo: Māyasmā evaṃ avoca mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vineyya anekapariyāyena. Āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te padise patto antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno. Tatiyaṃ samarūpbhāsitabbo tassa parinissagāya, yāva tatiyañce samarūpbhāsiyamāno taṃ parinissajjeyya, iccetaṃ akālaṃ loke parinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena satthiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sāvāseyya kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi cevaṃ vadeyya: Tathāvāda dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te padise patto nānopanayīyāti, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa pācittiyo: Āvuso samaṇuddesa evaṃ avoca mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekariyāyena. Āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te padise patto antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Ajjatagge te āvuso samaṇuddesa na ceva so bhagavā satthā appadisitabbo, yampi caññe samaṇuddesā labhanti bhikkhūhi satthiṃ navarattanti rattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi cālapiremena sāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā sāvāseyya kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṭavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāvadayaṃ bhikkhuṃ byattaṃ veriyādharaṃ paripucchāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā ñātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ yattha sāmike. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ panemi heturadhānukarakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vehesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anuvattamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kira dhammo suttāgato suttapariyāpanno anuvattamāsaṃ uddesaṃ āgacchantīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū cāyuṃ nisinnapubbaṃ bhikkhunā dvitikkhituṃ pātimokkhe uddissamāne kho pana bhado bhiyoti, na ca tassa bhikkhuno ñāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca samoho āropetabbo: Tassa te āvuso alābhā, tassa te dulladdhaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mahallake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anātmano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anātmano talasattikaṃ ukareyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ aparākena saṅghādisesena atthaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi abhāsu bhavissatīti, etadappaccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ pāṭanācāraṇaṃ kalahācāraṇaṃ vivādāparaṇaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammiṃ kamalakkhaṇaṃ katvā pajāhiyya na dhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ datvā uṭṭhāya sālā pakkappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pajāhiyya na dhammaṃ āpajjeyya yathāsanthutaṃ bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇomentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisitassa nikkhantaraddhanake pubbe apaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammattaṃ vā aññatra ajjhārāmā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā panāpira ratanasammattaṃ vā ajjhārāme ajjhāvasathe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti yaṃ tattha sāmiki. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya tatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhipeyyaṃ vā dantapeyyaṃ vā visanampeyyaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedapakaṃ pācittiyaṃ. Navakanayaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena addhaṅgulapālakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena antarahittimāya aṭṭhānīyā taṃ atikkāmeyya tato chedapakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddālatakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ padakkhiṇaṃ kārayamānena pamādikaṃ kāretabbaṃ tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso dve padatthiyā sugatapadatthiyā tiriyaṃ kiyyataṃ dasā padatthiṃ taṃ atikkāmeyya tato chedapakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍuparicchādiṃ padakkhiṇaṃ kārayamānena pamādikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso padatthiyā sugatapadatthiyā tiriyaṃ dve padatthiyā taṃ atikkāmeyya tato chedapakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ padakkhiṇaṃ kārayamānena pamādikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso cha padatthiyā sugatapadatthiyā tiriyaṃ aṭṭhateyyā taṃ atikkāmeyya tato chedapakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedapakaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ dīghaso nava padatthiyā sugatapadatthiyā tiriyaṃ cha padatthiyā idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Parittā kho āyasmanto dve bhavati pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi katittha parisuddhā, dutiyampi pucchāmi katittha parisuddhā, tatiyampi pucchāmi katittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, vametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro pācittiyasariyā dhammā ādesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā talagharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādiṃ vā bhojaniṃ vā sahadhammāpattiṃ gahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā karīhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pācittiyasariyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra kekanī vosā samānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī pasāritabbā apasakkatvā vā bhaginiyā vā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ke bhikkhuno na paṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasārituṃ apasakkatvā vā bhaginiyā vā bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi karīhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimhā asappāyaṃ pācittiyasariyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādiṃ vā bhojaniṃ vā sahadhammāpattiṃ gahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā karīhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pācittiyasariyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe apaṭisaṃviditaṃ khādiṃ vā bhojaniṃ vā ajjhārāme sahadhammāpattiṃ gahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā karīhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pācittiyasariyaṃ taṃ paṭidesemīti. Parittā kho āyasmanto cattāro pācittiyasariyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi katittha parisuddhā, dutiyampi pucchāmi katittha parisuddhā, Tatiyampi pucchāmi, katittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhīva, mettaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto asekhiyā dhammā vāresaṃ āgacchanti. Parittaraṃ anuvasessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parittaraṃ āropessāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno taraṃ karamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno taraṃ nisarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto taraṃ karamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto taraṃ nisarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu taraṃ karamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu taraṃ nisarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāyā taraṃ karamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāyā taraṃ nisarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāyā taraṃ karamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāyā taraṃ nisarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasatto taraṃ karamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasatto taraṃ nisarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacārakaṃ taraṃ karamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacārakaṃ taraṃ nisarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacārakaṃ taraṃ karamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacārakaṃ taraṃ nisarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacārakaṃ taraṃ karamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacārakaṃ taraṃ nisarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khabbakato taraṃ karamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khabbakato taraṃ nisarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito taraṃ karamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito taraṃ nisarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāyā taraṃ karamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāyā taraṃ nisarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Cavīsati sārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Natthuparo pharitvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādesseyyo kammaññataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya paññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ ārokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimattaraṃ āropaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanissūlakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ pattadhovanaṃ mantrāgare chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃ sabhojanappaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na naḷhapāṇissa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukāruḷhassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanāruḷhassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nāyanāgantassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nāsāyanāgantassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Napallatthikāyanisinnassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Navedhitasīsassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Naoppuṇṭitasīsassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhattamayyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nānikkāsane nisīditvā uṭṭhāsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Naṭṭhito nisinnassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Napacchato gacchanto purato gacchantassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nauppathena gacchanto pathena gacchantassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā. Naṭṭhito agilāno hucaraṃ vā passāhaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naharite agilāno hucaraṃ vā passāhaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naudake agilāno hucaraṃ vā passāhaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayopakiṇṇakā. Parittā kho āyasmanto seyyathīdayā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, pahāmetaṃ, dhārayāmi. ทำพอยัง Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhabhāviyo dātabbo, satibhāviyo dātabbo, avalāhabhāviyo dātabbo. Paṭiññātakaraṇaṃ. Yebhuyya sikkhā tassa pāpiyā sikkhāti, navathāharako hoti. Parittā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, pahāmetaṃ, dhārayāmi. Parittaṃ kho āyasmanto nidānaṃ uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve niyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsati sakkiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā seyyhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhāmasaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamanehi avivadamanehi sikkhitabbantī.